ini. Hah? Tapi wongnyo, eh. Hah? Tak ada apa-apa aku ini. Belum tahu. Itu patahnyo gara-gara apo, Pak Pian? Hah? Patah handle ini, keberatan beban atau? Handle gigi tu, dak tahu jugo, Pak. Apo memang lah lapuk, apo-apo, aku dak tahu jugo kan. Pas kito oper, patah, ngoper gigi tu. Yang tiangnya ini? Iyo, tiang itu. Kato ngoper lagi, kato tiangnyo soalnyo. Siapa nama kita? Febri, Pak. Febri, ya? Hah? Ganjel banyak tu apa? Kami tu nyari balok. Balok. Kebetulan di sini apo yang ado be, diolah kami ganjel. Diolah ketemu batu, batu besar. Ah, terus? Dak tahan jugo. Dak kemakan batu tu. Dak tahu kalau mobil ini dak bawaan. Mobil ini bawaan. Oh, ada isinyo, eh? Isi, apo? Apo kau apo? Kak, boleh dak minta kronologi kejadian ini? Aku lah dak tanya. Ya, cak mano, Kak, kronologinyo, Kak? Siapo namonyo? Febri. Febri, ya? Kronologi, ya? Iya. Kami kan pertamo dari arah Kuto. Dari mano? Dari arah Kuto. Arah Kuto. Heeh. Dia nak benerke mobil, kan. Kami ni pas tepat di depan Giri Agung ini, jingok ini mobil kontainer ini, stop. Kami kan maksud nak nolong. Yolah kami turun, lah sudah turun duluan kami. Mobil yolah lah di sini lah. Posisinyo mantep di sini lah. Kakak itu kami temui, "Kak, ado apo?" kami tanya kan. Kato kakak itu, "Kami minta tolong kan, Kak, aku minta nyawo samo kamu, tolong carike ganjel." Yolah kami beduo langsung nyari ganjel. Nyari apo yang ado kan. Yolah ketemulah batu, yolah kami ganjel, batu ni remnyo ni kan lah dak ado bemain lagi. Pas lah sudah itu lepas. Batu ni pecah. Batunyo, eh? Batunyo pecah, yolah kakak ini ngarahke setirnyo, ngarahke mobil kami. Cak inilah langsung. Kalau mobil kamu emang ngadep ke sano atau ngadep ke sano? Memang ngadep ke sano, ini kan tujuan kami nak ke Demak. Oh. Jadi akhirnyo ini sampai tutup jalan ini ya, ya, sampai kayak ini. Jadi kan ado nasib baiknyo jugo, Kak. Kalu idak keno mobil kami, mungkin tebalik ke sano galo. Banyak mungkin makan korban. Itulah ado hikmahnyo galo, Kak. Untuk korbannyo cuma satu mobil, eh? Mobil inilah. Ini isinyo apo, Kak? Peti kemas ini? Kato sopir tadi isinyo kelapo. Kelapo? Seberat berapo ton, Kak? 32 ton. 32 ton, ya. Untuk namo sopirnyo siapo? Febri. Nah, namo sopirnyo Febri tadi. Oh, iya. Samo kebetulan.